Andilali behlayo. UMamTshawe unyamalele. UMamZangwa awugqiba ukwenza into engaka uba nkulu uwisa ibhasi awugqiba ukupoyelwa ngunyanakhe. Nanku noMaduma ngoku. Heyi! Undinika ixhala ngoba andimqondi laa mfazi, amehlo wakhe asabazinza yinto elaqazayo. Wowu, ndisentweni mfazi, ndifuna icebo, khawundophule. Hayi, sukuba nexhala wena mngane, ndiza kubalungisa. Ndinabo ootata bam abafutshane bazawuyangena phaa kwikhubo door to door. Sukuba nexhala. Abathikoloshana bakho? Eh. Oh! Ndophuleka le mfazi ndini, bendingonwabanga kodwa ndiyazile ubukhe ndadibana nawe. Oh! Sadityaniswa yintoni na?